Zdravo dragi moje, danas ću vam pokazati kako do vrlo jednostavnog i brzog romantičnog make-upa. Prvo ću staviti bazu za senku da bi senka što duže trajala na očima, a boje bile što intenzivnije. Ja ovde koristim MAC Pinch ili Pin Pot, a stavit ću ga Urban Decay četkicom od korena trepavica do obrve u jednakom i tankom sloju. Sa pufnastom četkicom ću staviti ovu srednje ljubičastu boju u spoljašnji ugao oka i do pola na orbitalni luk. Senku stavljam kružnim pokretima da bi prelaz bio što blaži. Zatim ću sa istom četkicom uzeti tamno ljubičastu senku i staviti je samo u spoljašnji ugao i kružnim pokretima senčit ću je u prethodno stavljenu senku. Belu senku ću staviti sa čvrstom pljosnatom četkicom kao highlighter ispod obrve i unutrašnji ugao oka. Istom četkicom ću staviti nežno roze senku preko celog kapka. Ispod oka ću staviti vrlo malo ljubičaste senke sa malom kupasnom četkicom. Nisu obavezni, ali po želji možete staviti eyeliner i veštačke trepavice. Ako niste baš vešti sa tim, imam 2 detaljna videa o tome, tako da ako želite možete ih pogledati, linkovi će biti u description boxu. To je sve za sada, nadam se da ste uživale i da vam se ovaj video svideo. Ako jeste, dođite se družimo na Facebooku. Ćao! Zdravo dragi moje, danas ću vam pokazati kako do vrlo jednostavnog i brzog romantičnog make-upa. Prvo ću staviti bazu za senku da bi senka što duže trajala na očima, a boje bile što intenzivnije. Ja ovde koristim MAC Pinch ili Pin Pot, a stavit ću ga Urban Decay četkicom od korena trepavica do obrve u jednakom i tankom sloju. Sa pufnastom četkicom ću staviti ovu srednje ljubičastu boju u spoljašnji ugao oka i do pola na orbitalni luk. Senku stavljam kružnim pokretima da bi prelaz bio što blaži. Zatim ću sa istom četkicom uzeti tamno ljubičastu senku i staviti je samo u spoljašnji ugao i kružnim pokretima senčit ću je u prethodno stavljenu senku. Belu senku ću staviti sa čvrstom pljosnatom četkicom kao highlighter ispod obrve i unutrašnji ugao oka.
Pisanom četkicom ću staviti nežno roze senku preko cijelog kapka. Ispod oka ću staviti vrlo malo ljubičaste senke sa malom kupasnom četkicom. Nisu obavezni, ali po želji možete staviti eyeliner i veštačke trepavice. Ako niste baš vešti sa tim, imam 2 detaljna videa o tome, tako da ako želite možete ih pogledati, linkovi će biti u description boxu.